Ngaran tiang sanak nira Sang Srutaséna. Mungguing pesengan semeton Ida Sang Srutaséna. Éto yadnya. Kalaksanaan. Om dirgayu bara budi santi karana bara jaya. Kantun wénten tengah dalan, mungkin pemanti-pemanti niki, benjang malih wénten penugasan-penugasan saking pemerintah, saking kantor agama, saking parisada, wénten taler saking Majelis Désa Adat. Nak di godél totonan, rasa-rasa nak susu masih tuadané. Utamanya ngrereh kemarin tambah. Penjebak sia yang Sang Maraga Guru. Duaning horas raris wénten Ikenénten jeming kaning. Sira paripun. Om Ang, Om Yang, Om Reng, Om Yung, Om Sam, Om Su, Om Sa. Om, apa siapa ya? Om, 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 Om. Sariranta, bersihaken raganta, sariranta, metu urip atma suci nirmala hening. Linggihakenna Sang Hyang Aksara kabeh ring raga sariranta. Utpeti, setiti ri Sang Hyang Siwa Darma. Rumucupakenna Sang Hyang Aksara luih teka sida sidi Sang Hyang Siwa Darma Jati. Alungguh ring jenyananta, mawak wiku wiguna, rumaga putusing brahmana luih, brahmana ngaran Sang Hyang Haji Saraswati, matemahan anak Ah, Ang, Ah. Ang mulih ta lan ma, tan, le, ta lan ma, mulih ring dala, dala mulih ring sa, sa mulih ring panca brahma, raris metu sabata a i, ga ang, ngaran suaranta, mamang ngaran pralina, ang ah ngaran utpeti pralina. Uduh ta kita nanakku, astiti bakti andusing panon nabenta, ayua lali ring abra sinuhun, amresihaken kita mangke, amralina, nétra, karna, irung, cangkem, jejaringan, limpa, ungsilan, ampru, muang atinta kabéh, sida rumusa pikang aksara luih. Apupul ring nabi, alingga ring Siwa Dwaranta. Om Santi, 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 Om. Om Santi, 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 Om. Brahma Wisnu Maheswara, Kaulah kekuatan dunia. Berkahilah cinta kasih-Mu, agar bahagia hidupku. Om Santi, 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 Om. Brahma Wisnu Maheswara, Kaulah kekuatan dunia. Biarkanlah Kau di hatiku, agar bahagia hidupku. Semua yang kuucap, yang kudengar, yang kubuat dari dosa. Bimbinglah kami dari kegelapan, kebodohan, dan karima. Tak habis ku berdoa, tak henti memuja nama-Mu. Semua yang kuucap, yang kudengar, yang kubuat dari dosa. Bimbinglah kami dari kegelapan, kebodohan, dan karima. Tak habis ku berdoa, tak henti memuja nama-Mu. Namah, aham tuam tiam wasai suami, gumayang suarja karya, rahadian sang ulun. Om Guru Pada Duyat Sadam, Dewa Putram Maka Sidiam, Dewa Dewi Wianam, Yadnya Katem Palam Nikam, Laksmi Sidinca Dirgayur, Nirwigena Putra Suksertam, Guru Dewam Saraswati, Putra Guna Lingga Yinamah, Atriya Sairam Siwat Makam, Indra Locanam Jujualam, Siwa Surya Netranam, Triboloka Linggananam, Lingga Siwa Sidiam Yinamah. Om Siwa Dharma Nirmalam Siwam, Saktiam Sarwa Sastro Widasanam. Om Ang Sama Sampurna Yinamah. Om Sri Rasa Suwakam. Puput.